ve nezarete geçmekten kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Yardımıyla doğan yolcularınıza beklemeleri halinde kabin ekibimiz yardımcı olacaktır. Anadolu Jet uçtuğunuz için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, the aviation has keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Passengers with special assistance are kindly requested to stay aboard. Our cabin crew will have you by your leaving the aircraft. Thank you for flying Anadolu Jet. Değerli yolcularımız, havadaki konforu karada da sürdürmek isteyen Anadolu Jet yolcuları, Türkiye'nin ilk yerli araç kiralama platformu Yolcu 360'ın sunduğu geniş araç kiralama seçeneğiyle uygun fiyat araç kiralamanın keyfini sürüyor. Ayrıntılı bilgi için yolcu360.com internet sitesini ziyaret edebilir veya 0850 532 2765 numaralı çağrı merkezini arayabilirsiniz. Dear guests, to keep up with the Anadolu Jet comfort on the ground, our passengers enjoy the wide range of car rental opportunities with fair prices provided by domestic car rental platform Yolcu 360. For details, please visit yolcu360.com or call 0850 532 2765.